Totally bo live o phaiwi sorry ma sannai, lukuni bwskango sab sabno tamo hwnka, sabno Ranjit Debbarma no bo khuk sitra bai hwnka bini family twiwi bini profile no twi bo pura kutukha. Obono bo joto ni thani luku ni thani o bo sorry ma sannai, jeba bukhuk sitra bai kutukmani je aswk borom gwnang chini Tiprasa ni bagwi, hani bagwi samung khlainai, dophani bagwi samung khlainai rokno ao sorry ma sannai emon babai bini bukhuk sitra bai bo kutukha. Sorry ma sannai, bo sorry ma sannai, sorry ma sannai, hambai aswk. Dara Jacob ni je live video comment khainai angno, angno Ranjit, obo se. Karon tamsanai, Dara Jacob no ang to tamsanai swila to siya do. Swlai hinwi sama se bo ulta bujiwi ano tam tam jeno prime time o ani bihik bwsa rok hai rok hinwi sao. Kintu abo to ang aswk sana thangliya. But nwng se, nwng khoroksa chief editor, khoroksa tamsanai chaloknai. Hai de bana, nwng khoroksa tamsanai sini theke nukjak sijak. Hai de ba, hinkhe obo se nwng tini nwng phwrwngnai borok se. Hai de ba, phwrwngnai borok bolte nwng phunuknai borok se. Obo hai hinwi sao hinkhe? Kaisa tamsanai swlaino se swila hinwi bujio hinkhe. Abo to ang sana thangliya se kok kutugo. Hai phano Dara Jacob, nono ang onek respect rwo hai se. Ang tini Ranjit je nwng bai hinjaknai borok. Hinkhe kok khe abo se ang aswk social media rogo bo aswk active kwrwi do. Karon ano bui tamsanai Ranjit sabo, abo sabo je comment khainai, abo hai rok, mane, tamsanai ang bo aswk kok to rwngya do. Hai phano, nwng tamsanai dara ang nono tabuk takisi chasa kaham kai poriwi, aphuru nwng ani mote hinkhai khub sombhob kisa depression rogo tongna hasi. Mane ani uansukmani ta iko. Oboni bagwi to nwng ang swlai sima jaga swila rok buji tongo, hai de bana dara. Nwng ta jol, mane joli phan tongdi, abo ang kunu wngya, karon ang to nono kunu nuku saya ble hai da. Hwnkhe abono ani mote hwnkhe tabuk je miya rogo, miya dang khumung, miya no wngna. Nwng je nini official page, hai de bana, a jaga je hai sapaimani, abo nwng da na nini je, o je nini tola tongnai rok da sa. Abo se main khe ang norno tabuk mane iko nor nugwi mano no. Buini nai je ang to saliya. Abo boda wngkha na bui da wngkha main khe abo se. Hwnkhe abono nwng jate nwng live o phai chano je kutukmani hai de bana. Hwnkhe ang obono naio. Hai phano public rokbo naio obono. Nwng live o phai kisa kok saui nini hamyano nwng gosikai onek chanai. Hachi Dara Jacob, respect rwo nono ang. Khwnai mankha da norok, tabuk social media o demand wngwi kasai phaikha Dongor TV channel ni ojama takhuk Jacob Debbarma lukurokni bwskango phaiwi haino hai live video o phaiwi teisa map ma sanai hinwi tabuk demand kasawi phaikha. Norok nugwi mankha na oro Tipra People Foundation ni twibo o sorry sanmung kasawi phaikha. Tabuk hwnkhe je borok comment khainai bini live video o Ranjit Debbarma, bo bo haino social media ni bwskango phaiwi obono demand khaikha je social media ni bwskango phaiwi live o phaiwi takhuk Jacob Debbarma sorry ma san phainai hinwi. Hinwi tabuk mwtwi haino demand kasai phaikha social media rogo tei Tripura hasteni lukurogo sanani thangkha. Nijini yakungo kulhari bahai khe bo amo chini takhuk Jacob ni thani no chwng nugwi mankha. Bwswk se man sonman tongmani bini o Tripura haste o bwswk se bono lukurok support khai bino chajakmani, kintu bini kaisa live video phaiwi jolijakmani mangpili nugwi bono bui tabuk nasilai tongkha, bono bui tabuk hamya hinwi tongkha. Sanani thangkha belaino mwkhang somsawi thangkha chini takhuk Dongor TV ojama Jacob Debbarmani. Hwnkhe bui tabuk jotono demand khai tongbaikha, takhuk Jacob Debbarma social media ni bwskango phaiwi haino hai teisa map tai sorry ma san phainai hinwi. Hwnkha khe norok khe tamo uansuk, takhuk Jacob Debbarma ki bo tabuk social media ni bwskango phaiwi map sankha khlai da nangnai tei nangya, norokni uansuk tei kisa comment khaidi tei. Hwnkha khe jodi no social media no phaiwi bo map sanphaimani pore norok bono haino hai map khai rwphinai da? Map khai rwmani pore je bo Tiprasa rokni bagwi amswk kolok somoi romwi samung khaimani a man sonman norok teisa bono kiphilwi rwphainai da? Amo bo norokni bagwi swngmung kasawi phaikha, tamni hwnkhe tabuk takhuk Jacob Debbarmani man sonman hwndi respect hwndi jotono twi-o kosogwi thangkha. Bororok bo amswk kolokma romwi kwdwkma romwi samung khaimano bui muitu narwkliya. Muitu narwkkha bini o kisa bul wngwi, reading porimani kisa bul wngwi mistake wngma bai bo jolijagwi je social media o nukjagwi je khuk hamya samani, a khuk hamya bai se tabuk bui bono muitu narwgwi tongsugo. Hwnkha khe norokni uansuk tei norok khe tamo uansuk kisa comment khai sahordi. Dara Jones no tei chini Pohor, borom gwnang Pohor Debbarma tei Bishal ni kwbangma against twi kok saka bo, bukhuk sitra bo nokhorkha bini belai khe obo chaya. Totally bo live o phaiwi sorry ma sannai lukuni bwskango sab sabno tamo hwnkha, sabno Ranjit Debbarma no bo khuk sitra bai hwnkha bini family twiwi bini profile no twi bo pura kutukha. Obono dopha tei tabuk oko je lukuni demand tabuk chini borom gwnang Jacob Debbarma no bwskango live o phaiwi no kutukha, bini bukhuk bai no bo tabuk sorry ma sanna hinwi joto ni thani tabuk obo hai bwkha koimung bo joto ni thani luku ni thani o bo sorry ma sannai jeba bukhuk sitra bai kutukmani je aswk borom gwnang chini Tiprasa ni bagwi, hani bagwi samung khlainai, dophani bagwi samung khlainai rokno ao bobo khlai phaijak nugwi tongo, bini bo chwng nai tongo, khwnai tongo, hai phano bo phuru o dino tamo wngkha bo tini pherang de kokjakha saimanya bo o phuru emon babe kutukha bini bukhuk emon sitra kukha tini lukurok tini yakagrak bono tini belai khe nugwi tongo. O je koyek din emon million million viral wngwi tongkha bini, belai khe lachima swngsa dophani bagwi belai khe chwng bono jotono kasukna nangnai, obai khe next generation o obai wngya ja. Joto media phano se chajakliya, bini media person rok bo chajakliya bono. Oboni twi kwbangma Bangalore tongnai Tiprasa wngtho, Tripura tongnai Tiprasa rokni tabo demand wngkha bo live o phai sorry ma sana hino, obai khe digla rok nokhorwi phaikha tabo public ni thani bo tini sorry ma sanai emon babe bini bukhuk sitra bai bo kutukha, sorry ma sannai, bo sorry ma sannai, sorry ma sannai, hambai.